O Samoa, ale Samoa Entertainment TV mai pia o si mai lau whaafonga. O le toi tau awea I mapui whangalele I upolu mātua tausi o Savai. E mana o mia maanga wa ai le au nanga I peo na whai le mapui whangalele I vailele. Ina ua fausia ai se mota whaapitua mo le tu ingo au nanga I fusi sa fotu la whai. Le no fuanga sa yel kolisi o longo I pulotu. O le ngā luenga o le no fuanga mota mamtina mātua I mapui pulotu e mana tua I pele alofa. E pe o le alofa tu la elfa ala poptonga le Samoa la ala na la tu wha me alofa tu yele se fulu wa feta la. Samoa la alfa ala poptonga o wom a ingai fia wha malo stino sa vavali tai au taitasi. Ile pepo wha mtalanga butusi ai o le me alofa tu pe soson yai. Ile ngā luenga o lo wha atino mo tina matama matua I Savaina ia wha ititi ai le tau o I upolu. Mo le nei au nanga o lo wha penano wha atino I mapui whangalele. O le sunga ia le atinganga peni tofa sa whai masui o le mapui pulotu. Na te taliaina le fsosoani. O le fiongal minista o tinam tamai tai a tina e o nuumanga fsota e leota laki la mustele sio. Le isi tō tino o le Samoa la ala ana whai masui lo lato vaenga e tau aoa le mealo fasfuruafe. Sa no ai le fiongal minista le tau o le neifua I le Samoa la ala e fsosoani a ie o lo lima vai mo fia maul fsosoani. Whaafta iai fo I le sao a inga whaala poptonga o woma e masani ma ilato umana fsosoani le wha moe. Peitai o le anganga lava le whaaftai, le na sao no fo iai le sui o le mapui pulotu, le sunga peni tofa le whapaanga whaaua wai I le vā o le Samoa la alaa ma le mapui pulotu. Na mea manu e tua le whaanoa noa le manu malo o le sui whaatu o le fiuanga le whangoa li I Savai. I lana palo tala ititi o le safarai le taluai. Le ana moli mawina I le au whaingadwe ngā whau au walatu I sale lolonga. Se tasi o sa wanga I le vā o matai o le fiuanga. Ina ua wha o lima lisi matai o le nuu, I le sui o le malo I le nuu. A fua mai na ua a fia la au toto, e pe o koko, I le faunga po le suaina leo le awala, o le manga o le awala I o longongo e afea I le pitonu o solupe. Ai o le moli maulea le li italovo o le au fai awala, na iai le taimina o sofa iai le pule nuu, e le isi matai la vo le fioanga. Le muske I o le kuonga lano le kokole le, se sko inga mafagua sau. Si fia pula no coisa. Ia, não sei o tinha ia pula no pa o gas pula no pa o mas. So me loro ngata dina mai pa pula. Pa Maria ko ia pula ko ia. Tato wo atu ia ima moli mawina le tatia I lalo le koko na afuai le vevesi peitai o moli mawina tu pulanga na ia le pitunu wo uma ona to so ala pule mta upu. Ele mawatu le sui o le nuu I lona mauta, whaapea fo I lena wha o lima I le pule nuu. Peita I o awala I mauta o a inga ma vaenga o le nuu o no foi tangata, le ansau no le fiongal minsta o ngā nuenga tele, o lo a foa fitiva ai, e ave iai le whaatau a le malo, mai o le fioanga le o le whangualii, le isi nuu o lo iai o lato mga ala ma vaipaipa, I le lisi o ngā nuenga wha solo le malo e pe on tau sangaina, ele fionga va ele yona a ole itu malo. Ai ole fo ibutula I mai lona sui tulanga ole tofa fo isala lilo tuu ma ave iai lana langolango. Ni so tala e ui nei lo toia mana ia sau noanga li taita hi ole te RPP le mota fai tula fono. Pe ta i lo tua I lona taula mo I tonu fai ole vaenga fa up fai. Le ua ia fola mai ai fafo mai ole mota. Lo lato fina wino le fai unga le fa amsinonga umafo ai ona fitu fai pule ta mai tai. Ole tonu unga ole se 10%. Wo umale fenga palo. A fai a november, la sulu fulo. Sau noi sau mai loi ia stene le o yo fagas. Ai kau ia ku foi. El palme, ele fonf kalai ma le la kuvai. Le whakau koi ngō whakase ma liman ma. Kasi ngā unga le whawai le isa kula whō ku bau whawai. E la ma ku koe suru e lo le whamsina wa whaasaku mai ka. Kau whakau kō, ai sawa le whai malesi siu. Le whauru mai ma le sui le a maka. O le fast.
ya la wa fe ko ilon fa unga fam sim ni dem fa mo mara fa unga le fa mo ne mo le unga u fit ya le la wa ba tu le ta ku na silingia le fa unga le na ana ele ka fe ngai mataba male se fu pasenge le fa ka kia fa ko ma fa ya ka fiku ise sia ka usanga po le rua fe ka usanga dunga ya ko sui la fa ile fa ku le palme mai lima tas aga ilunga ise o kasi po le mo lua ia sui o le palme el fa iguala na le matote ave fa slonga o tanu mai ai sala fai nei ia le au malanga sui o kapeneta e au fiai ma le fionga sui pa le mia le fionga tuala Josefa Bonifacio o le faipuna le fioanga nei o sale aula ai o le tu malonga ngai monga numeratasi mo le fa moe le fa pa ianga le malu le kalesia fa apotsonga Kersiano Samoa i onge le i sale aula ne le vinga mat fa stai le tua le fa pitia mai se ni tai au ko tato te mo mawina nga wenga tele sa pe ngai male sunga ka pe ngai na male fa tua mai se le kalesia i sale aula ne ya malonga due e tato te au fatasi mal fa salamu al fa pera ia o tou luatu i fa toa ma vinga ma ona no toa ma pese ia o tou vi atu ya te ia o tou fa manuatu ilona suafa pa ia ile suafa man malo Yesu Kristo ole ava le kalesia ole avo o tina le lipine e tatala lo iai le nei mauta tapuai mo le fa na ina fa mania tele le atua fai longa wa tina ele nei mal mo le kalesia fa tonga Kersiano i Samoa o te patua ai a te otou nei ki mo ai o yatu ya te otou na ia ofo ina aku le nei fasa i le tua e wha ngā ina mo ona viinga Mato te ria nei ki pei o se whailonga o tiu te tawawe o tūri na mai a te mātou. A tai lau whionga ni sua whaiwa. A whio mai o matara mai ao. o mai atua i si vaenga o le musanga pe o na mole mawina ai anga i whanua masani ai o ta lolo i le tai ao le solulu ana nafi. Ma le talinga o ainga i le aso atoa. Ai polo ana po, o po ula ma fia o sasa umalava. O le wha moe moe o le aso muli le nei. E te tala alo i ai whai to o le malu i lona wha pa i aina. E rei mutalawa whaakai rea tuona o rona whamaon. E se wa venga o rona nofa ua tino aile. Taulama o soi fo whatu o re kāresia mani. Ua le mautinoa e whatawa. E fu se mawhai ana rese ano la paneri. Mo rona ana. E nā ia ina tō whāman whātanga reo. E wapi puse vai o reo ono. Ino vina o re ri, ni tau langa te. E walawa more kāresia e mesera. Nei whai te au tau watia. O le mawina le taunu ufo e sala au le nei o se vaenga o tai o le e whakasa o wala au li o le musanga. Ai o alo mawhana wa sale au la mai upolu. E au fiai le fionga e a whaumuina so whai atani e lualo. O le musanga le whakasai sa le au le vai sonei, o se tasi o mafu anga e wheiloa i ai a inga. Lo Samoa Entertainment TV mai pia mana tamua le nei fo iaso. Pa poponga le aso atai au de alo fo le tua ai fa so fuaya.